Tiene asigun kada igualan poder el mga baryo na syudad que tiene mga sementeryo para pone di ila kada igualan security measures ligar el Dia del Todos los Santos y las Animas por medio del un barangay resolution. Es el cosa ya habla el portavoz del Zamboanga City Police Office, Chief Inspector Ellen Galvez, como parte de la preparación para el observación na Nobyembre. Hindi asigun perde el mga traffic routing scheme que el empone sila por medio del un executive order desde el alcalde Ben Climaco, que mayoría, sabi ang mga residente si Pakilaya. Nua asigun cambio na dila traffic routing scheme, que mayoría one-way street el hace sila con el mga camino, cerca o en camino para el cementerio. Tiene kita dos executive order que expectaw ay implementa para na ese tiempo amo gani se akal to direct the implementation of a temporary traffic rerouting scheme on all roads leading to public and private cemeteries. So depende sa na proposal también del di aton mga station commanders on the under kanila este mga sementeryo. Sí. Si el uno el otro también expectaw kita que tiene siempre, of course, el executive order for the promulgation of these rules and regulation for strict compliance on November 1 and 2 na kosa-kosa man kita ay asa sale. So this will expect naman ano man start este or effectivity deste mga resolutions will be on October 31, which is Monday le, pero holiday. When it comes to the implementation of no backpacks policy and others, esta se na barangay resolution. Amo sa kita ele entende and hindi man siguro también todo cementerio necesita. Por eso gani hindi le na level del executive order kita necesita asa sale por causa hindi también todo mga cementerio ay man implement ang sina, especialmente akal mm mga koral. I believe one that is expected to implement this no carrying of backpacks and akal mga bull caps, El Mercedes Cemetery kasi abierto sa ele. Ta-anticipa sigun el PNP que menala mga vivientes el quien anda na mga cementerio este tiempo. Siendo ta sirve también como pecha para man reunion man familia llegar este mga días. Pero sila tiene mga abiso si sale man na kada igualan casa o anda na cementerio para hindi también kila biktima del mga ladron. Kasi este tiempo también tantig opportunity el diaton mga tatrabahan na otro lugar para mambakasyon na din. Di man na to grande vacation areas yes. So far, do mas grande pa rin na summer vacation eh. So, ta-expect agad kita influx of ano, mga bolbida aki kanaton, mga bisita aki kanaton, lalo na itong mga balikbayan sa usay lang at bien todo bonito kami sa usa pero dehay lang at mga bonito-bonito mga alahas, mga valuables na at least hindi agad man attract ba attention kanal di aton mga sabia tu akal tan busca también tiempo para buscar la vida. El guardia asigun sila pribado o publiko mga sementeryo hasta ng mga flower shops como no pueblo para pwede dale buen seguridad con el vivientes. Tapidi también el PNP que si puede, limpiaya con el mga nicho del mga despidi miembro del familia más temprano, siendo prohibido el levada del mga bolo y cuchillo. Prohibido también el vendida o levada del mga agua de pataranta o tomada y mga alboroto musika na sementeryo. El ayuda también asigun kanila el mga barangay tanod y mga BINs del cada barrio de la ciudad. Albert Luna, Dateline Zamboanga.